kpɛm pam. Din chaŋ di je kpe kanna maa, n ku kana ka ti n kuli ka a chɛbisi ma, di ti ʒim ni m bo m-pahi di zuɣu niŋ chɛ. Ka a kaya daŋ kaabu na bee a kaya chaaji deei ma? M mi ka noo daa nyama ŋuna a yiŋ. Noo maa mi wa kuna yiŋ. O bi ʒe bee kuna, o mi bi ʒe gala na. Yaɣa gala maa kpi. Naawuni zuɣu. Tomi ka kaya yo bɛ nya a noo maa ka o yɛn chaŋ ka ti wum ni o mali puu a Ankara ka o ti bi ʒi ka mi bi ʒi puu na. Sabaru! Bindirigu tam kuɣu zuɣu kpɛ maa, bɛ ŋɔya ti li. Zɔri ka wuya ka a lɛbi ka a nyaŋ bi pirili chana. A zaɣila a flow kpɛŋ mi tooni ka mali chana. Ninsal nini polo nti be ka o kpali nyaaŋa. A bi bɔri calm down, calm down, a bi bɔri. Ŋahiba. A ba Yusufu calm down, ba n yɛ suɣuro. Wuya ba bi tahi na, man ti mi binshɛɣu ni tahi na, yɛli ti shɛli. A roba n-nyɛ ma, yɛn robi ya mi. A roba n-nyɛ ma. Tayiɣibaya. Zuɣu ka a ka ŋɔ. Ɛɛ. Shikuru nyɛ bɛ yili ŋɔ ni viɛli shɛli shɛm. Kpe so ka liɣiri o sani. Yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa. Ti bi ka liɣiri maa ka yili ŋɔ zaa. A bɔhila ŋahiba mi ka o ka liɣiri. Ŋahiba! A roba bala. Kɔlikɔliya ti a roba. Ŋahiba bari di ti bi wala ai. Ka o niŋ bari. A yi ku chɛ ka n ku nya chance n-ku naai n-dali loori kaman paasi kara maa. A dali ni leeri meeti. N ko n-nya yil shɛli Ghana zaa ka di kpe kari ka ni dɔndi waasi maa. A bɛn doli li, a bɛn doli li. O ni mɛri ka dari maa, o yɔri ni yi kushim ni so nya ka a lɛm pa. O ba daa bi dɔɣi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, ka n kpe nti puhi ka o pii babili ti ma, ka lee lee n kpe duu ti pii baati shɛli ti ma na ni a niŋ li niŋ baa bindirigu ni ka o di. O yi ku nya noo bee bua gba, o yɛn wɔhirimi. M mi ni chani n-gɔri mɔ maa, n chaŋla yi kpɛrila n-waya da sani, ka o ti wayiri paɣiba kurigu piɛto ka n niŋ shaafe niŋ li. N kuri o mi zili maa. Amaa dibala Naawuni zuɣu, di ti chɛ ka bia ŋɔ baŋ shaafe ŋɔ. Shaafe shɛli a zaŋ ti ma maa bi yuura, n ti a gabimi ti ma. Ka o kparigiri o piɛto maa, yin ka zaŋ shaafe maŋli maa ti ma. Ka di kpɛm pam.